Mukweni kwena kuli konse kumene mukutionera padakali pano lero tili kuno ku Chikwawa East kumene kukuchitika mega rally ya chipani cha Democratic Progressive mene mukuonera mkati muno kuno kabwera chikhamu cha anthu kabwera anthu ochuluka kwambiri ndipo anthu adakafikabe malo ano ngakhale kuti mina zonse sinambe nzanga waona mene zakukhalira kuno kwambira sabata yatha menenso tinali konkuno kuchigwa cha mtsinje wa Shire wakala kukuchitika zodzizo kwambiri kunoko zikuoneka kuti chipani cha DPP cha Lampasa kuno kuchigwa cha Shire nzanga Robert Seman mwina ndisanambe kufotokoza nkhani ya Lampasa kwa chipani cha DPP yambe kufotokoza kunena kuti musona ya president chidwe kwambiri kunena kuti ana atoto wanena kuti chakwamba highway amutani aukonza isitani anankhola choncho pachizungu kuti isitani koma zimene aona ndizochititsa manyazi kunena kuti president anali na dziko la Malawi makamaka anthu akuno kulowa Shire kunena kuti msewu wa Chikwawa road awatani road msewu wa Chakwamba road watheka zomwe lero taona ndionena kuti ndikunena pano mapansi anga ngati anyowa chifukwa cha msewu umenewo kumene president musona yawo anawika kuti msewu chawatheka muna tangwamba kukuyankhulani kuno amalawi kuti kosema kutionera sitinakuuzeni kuti ndifo yani amene tili pano amene mukutiona tikupasirani zonse zimene zikuchitika kuno ine ndine Robert Mukoli ndi nzangayu Robert Seman nzanga umakamba pano za zina za zitukuko zimene analonjeza kuti achita boma limene lili ngati Chakwamba highway tadusa momwemo koma msewu wovuta kwambiri msewu wonongeka kwambiri nzanga muna chifukwa chani muna boma lili akukanika even kukonza even msewu ngati umene msewu wofupi kwambiri umene ndi kukonzedwa ndi boma lapita lija la Democratic Progressive wanifusa bwino kwambiri ndifuna ndifono Malawi chifukwa chonena kuti kutenga watu nekuti tukwapamawi nakuti Chakwamba highway andi msewu ndoli china chonse chatheka tungwembekeza wakatsekulira koma zimene aona lero zochititsa manyazi ikanene kuti ndi msewu umene uli ndi bawo umene ngakhale anthu maulukire anthu ndipovuta kunena kuti auluka bwanji chifukwa chonena kuti posi kumene tayenda pateko malo ena ake abwino amene tikhoza kwamene utaona malo abwino amene president Musona anayankhula tinamvanso kunena kuti ngati kumbukira bwinobwino kunali nkhani ya mega farm amene ali mega farm ang'ono tinapanga pomwe kunena kuti tinayendera mega farm imodzi mwa mega farm imene ili anayenera andonalija tayionadi kunena kuti zichamanena zija chifukwa cha umbuli taonadi kuti atinga amankhula imene sakuchidziwa chifukwa chonena kuti munthu kanene pamunda amene munthu alima foja mwana mega farm simanena choncho tamvesedwa kwa anthu amene atatha kuyankhula nawo kuno akukamba akuti kunoko njala yafika pa nanu ngakhale anthu abwera ochuluka chotere kuno akukamba akuti kunoko kuli mavuto azaoneni anjala nzanga mwina ungafotokoze mwina zamadera ena mwina anthu akuno ngati kuti mwina njala ili kunokokha tafotokoza mwina zamadera ena mwina kuli zotani kwenekwene nkhani ya njala sili kuno kulowa Shire kokha yayi nkhani ya njala ili dziko lonse ndi maganizo onena kuti chakudya chikugawa chicha amugawire one alese ngati Malawi chifukwa chotumecha ni misonkho ya Malawi misonkho ya anthu a MCP ukamatenga onena kuti njala ikafika pamudzi simafikira munthu mmodzi imafikira wina aliyese ndiyene ndimaona ngonena kuti mwina mwake ulamuliro ukati ndiwe ndindo kapena ukati ndiwe mtsogoleri umayang'ane munthu amene wandikana naye umayang'ana munthu amene uli naye pafupi kuti we munthu akuyeneka kudya zotani lero lino anthu Malawi ali pa mavuto chifukwa chonena kuti atsogoleri amene ali panopo chimene akuchita ndikuwanamiza anthu osakhala kuwathandiza Malawi taonapo akuluakulu aboma limene lili la MCP akugawa chimanga chomwe chinali kwadimaki akuti chimene chinagulidwa kamene chimene chinagawiridwa ndi maiko ena akuchipakira matumba nkudinda ndithu makaka achipani cha MCP nkumagawira anthu kuti azavotere mwina nkozoyenera kutero atsogoleri wabwino chimene umayeneka kudziwa nzanga ndichonena kuti umayeneka uyang'ane kuti anthu amene akuvutika ndi anthu angati chifukwa anthu amene akuvutika si anthu a Congress anthu amene adzawavotere si anthu okhawo amene akuwapatsawo ndi Malawi yonse chifukwa munthu ngati ukufuna chinthu chabwino umayeneka kuti alinso mpatse mofanana ndi ukaona anthu achimene akupanga akutenga anthu amene ali ofunikawo komanso anthu sonse amene akuwafikira
amene akutenga chinthu icho ndi ukhaokha amene ali ndi mayina ndiwo kayang'ana kuti titatipite ku nyumba kwa anthu ena ukapeza munthu andi matumba 50 andi matumba 20 kusonyeza kuti zinthu akuzipangira akuzikundikira yokha amene akuvutika anthu ambiri zikuoneka kuti padakali pano boma ilili lomwe likulamula pano pali lakangalika likumaka akumaka kuti li mu mpira wina amene atenga mpira amakhala kutamanga wina ambaye akumaza mmaka zikuoneka kuti DPP ndi imene atenga tu mpira nzanga ndipo MCP ikumaka nkolakwisa kutero tikamachiyang'ana chipani cha DPP tingochitenga chipani cha DPP mwa icho chokha chili ndi upangiri chili ndi mphatso imene chinapatsidwa kunena kuti kodi amalawi amafuna chani amalawi amafuna akhale ndi chakudya chokwana ndiwo kamuyang'ana Profesa Arthur Mutharika ndi mfundo kapena kuti sanamira zimene anazika kunena kuti amalawi kunena kuti aje akuyeneka kuti akhale ndi chimanga ndiwo kuyang'ana ndionena kuti anakhazikitsa kunena kuti anthu akhale ndi chimanga tikhale ndi fertilizer ochipa ukayang'ana anthu alephera ukapatsa anthu fertilizer ochipa chimene akupanga ndiyoti akumapatsa makuponi mukayang'ana kuponi chakapita kugula fertilizer kulibe ndi mavuto amene akupeza nawo amalawi foti anasankha chinthu chimene samadziona kuti chidzabweretsera chani ukayang'ana lero lino mavuto onsewa ndi mphamvu ya utsogoleri olephera kuti ndi utsogoleri umene ulolephera umene sungakwanitse kuwathandiza amalawi padakali pano nzanga tikhoza kutsimikiza kuti dziko la Malawi likudusa mikwingwirima yokhwitsimala mavuto okakala kwambiri njala kukwera mtengo kwa zinthu kusapezeka kwa forex zinthu ngati zonsezi zakuti dziko la Malawi kuti mwina tinene kuti padakali pano nkoyenera tikhoza kutsimikiza pano kuti ndi profesa yekha amene angawombole amalawi ukamande kufusa nkhani ya profesa ndi manena kunena kuti tibwerere 2014 chimene chinachitika 2014 ndi chani tinene tiyambire 2013 kafika 2014 chimene anapanga profesa ndi chani anadzionena kuti ineyo awandituma chifukwa choti awawa ineyo ndikukagwira ntchito imene ndikukagwira ndi yotani ndi atumikire kuti kwalimwira imene ndikuyenera kupanga ndi chani mdziko muno munali nkhani yakashingeti kwa profesa atabwera pa mpando chimene anadziwa ndi chonena kuti anthu akuvutika chifukwa cha utsogoleri olephera chimene ngapange sindikuyeneka kuyenda anapanga chisankho chosayenda for 6 months after 6 months chilichonse chinayamba kuyenda bwino ndiyeni chifukwa chake anthu akukumbukira nkhani ya 2014 sakukumbukira nkhani ya 2020 koma akukumbukira nkhani ya 2014 kuti 2014 tinayenda bwanji tinayenda motere kuteko ndi chifukwa chake utatoyang'ane lero utanena kuti tafusa anthu ali pano nkhani ya mavuto palibe munthu amene akamba za Profesa Arthur Mutharika chifukwa choti ali ndi utsogoleri ali ndi masomphenya amadziwa kutumikira amalawi ndi mmene zikuchitikira kuno kuchikwawa kumene kuli mega rally ya chipani cha Democratic Progressive chimene mulendonso olemekezeka kapena pa Chingerezi kuti guest of honor ndi governor kuno kumwera olemekezeka bambo Charles Nchacha MP padakali pano sanafike komano kuno kukufika ndipo kwafika kale chikhamu cha anthu ochuluka kwambiri akufika malo ano ndi zinthu zodzidzisa kwambiri kwina kulikonse kumene kukuyenda DPP anthu akumabwera ochuluka kwambiri koma chokhumudwitsa anthu amakamba kuti sanadye ndifo cha anthu amabwera achuluka koma sanadye ukandifunsa kuti ndifo chani mabwera anthu ochuluka anthu chiyembekezo chawo ndichonena kuti akumamuonanga atonena kuti kwina bwera pano amva kuti tivota lerolo ndi akufuna avoteretu pati ukayang'ana anthu abwera pano po ndoti mavota apanga kale akumakamba akuti 16 September akuti nkutali kwambiri ndichifake ndikuzonena kuti anthu kubwera kumabwerako akumaona ngati kuti mwina mwake chisankho chitika nthawi imene ndichifaka mwere kuti tikabwera pamalopo tivoteretu titani kuti tithane nazo koma kuvota ndi pa 16 September komano ukayang'ana anthu akubwera kuti ena mavotiro tikonza kupeza kuti nthawi imene akuvota ife kulibeko kuno tikafekere pati tikakhale pamalopo nzanga kumeneko ndikufotokoza kwa nzanga Robert Seman amene ndili naye malo ano kutiuza zina mwa izo zimene zikuchitika malo ano nzanga mwina Robert Seman mwina timvenso kuchokera kwa nzika zakuno atifotokozerewo kandi pakamwa pawo zimene amakumana nazo pansi pa ulamuliro olephera wa Malawi Congress Party chimodzi chimene ndisanachoke malo ano ndakumbutsa anthu kunena kuti pamalo pamene tayima pano ndi pamalo paja panagendedwa amene ali president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ndiye kuyang'ana anthu amene ali pano pawo anthu onsewo ati abwera kuzalana msonkhano wa DPP kumafunsa kunena kuti kodi ena anagendedwa pompano ena abwera pano kuzalani kuti kuzanyadira msonkhano kwesecho nkhani yake ndi chani kuti utsogoleri wabwino utsogoleri wa masomphenya utsogoleri wokumva zofuna za anthu ndi utsogoleri wa DPP kumeneko ndikufotokoza kwa nzanga Robert Seman akukumbusani amalawi kuno kulikonse umene mukutionera kuti malo ano ndi Pankate ground community ground pamene pakuchitika mega rally imene iyi tikubwerera mbuyo pang'ono malo ano ndi malo amene anagendedwa aja a Malawi Congress Party ndi president wa dziko lino achakwera anachoka chothawa chothamanga malo ano koma chosekesa ndi chozizwa nchokuti malo omwe ano ndi pamene wabwera chipani chotsutsa chipani cha Democratic Progressive kuzachitisa malo ano chanandiyidwa nzanga tu malo ano zomwe zili
zochitisaso kaso ndizo nyadisa kwambiri. Tikamanena kuti chalandiridwa ndibwererabe mbuyo kunena kuti kodi chifukwa chani chipani chalandiridwa chifukwa cha fundo zake utsogoleri wabwino utsogoleri wa masomphenya Profesa Arthur Mutharika umene umayang'ana anthu kunena kuti kodi anthuwa ndikuyeneka ndi atani anthu andikuyeneka ndi alemekeze motani mzanga ndikhulupirira kunena kuti alendo ndi nawo ambiri modelo ndi mwina mwake tilandira alendo ena amene abwera pano nawo safotokoze mbali yawo ndi mmene akonzekerera ndibweranso ameneyo ndi mzanga Robert Semani kufotokoza zina mwa zomwe zinachitika malo ano komanso kalima mutikhala tikubwera ndi alendo osiyanasiyana kuti mwina timvenso kuti atibwerera otani malo tikulandireni Mayi Bertha Kolopo amenenso ndi mulangizi wa President Professor Arthur Mutharika pano atesikwale. Hello. Tikulandireni Mayi Bertha Kolopo malo ano tsiku la lero mwina ndi uthenga wanji lero umene mwapesa Amalawi kuno kunkhate kuchiwawa. Kuno kunkhate kuchiwawa uthenga umene ndawabweresera lero Amalawiwa ndionena kuti pa 16 September azakavotere Professor Arthur Mutharika chifukwa ndi profesa yekhayo amene angabwerese zosowa zawo ndipo tsogolo la Amalawi awawa lili m'manja mwa Professor Peter Mutharika. Anthu awawa Peter Mutharika akumudziwa bwino chifukwa Professor Mutharika amene amalamulira dzikoli chokudya sichimasowa komanso kuno kuchikwawa kumakonda kudumba madzi amawonongera zolima zawo. Profesa amati madzi chonchi anthu awa amabweresera chimanga nkumalandira amabweresera mafuta ngakhale chipere anthu amene amalandira nkumaya koma lero anthu awa akuzunzika chifukwa choti anavotera zonse zidziwa amangovotera amangona kuti amangona ngati kuti asintha zinthu osaziwa zoti aonjezera mavuto kwa mavuto. Ndiyeno uthenga wanga amene ndabwera nawo lero ndionena kuti Amalawi tonse akuno kuchikwawa kunkhate tiyeni tikavotere Professor Arthur Mutharika chifukwa ndiye yekhayo amene akudziwa mavuto athu. Anthu awatu anakhala akudikirira zambiri kuchikwawa kuno zimene analonjezedwa kunena kuti msewu ukonzedwa chifukwa Professor Arthur Mutharika anayamba kukonza msewu ndikhulupirira amene mmabwera uku mwaona mabridge okongola mabridge amene aja anamanga ndi Professor Arthur Mutharika. Anzathu atabwera amanena kuti akumanga Chakwamba highway koma amene tayendera lero tayenda mozunzika kuli mapoti osakhala masewu lefe kumadabwa kuti kodi Chakwamba highway chandiyi kumachita kudabwatu kuyang'ana minda anthu sanalime muli tchire lokhalokha ndiyeni mazifunsaso kuti kodi mamega farm ang'onoang'ono amanenedwa aja apapa ali kuti apa anthu akuoneka kusafala ndi njala awa. Ndiyeno uthenga wanga weniweni ndionena kuti Amalawi anzanga tiyeni tikavotere Professor Arthur Mutharika kuti dziko la Malawi libwerere mene linalili anathu azakhale pabwino chifukwa kuzunzika kuti kuzunzika lero kuti tiyapase voti anzathu awawa achipani chimodzi anathu azazunzika kuposa ifeyo chifukwa ngati pano shuga ali pa 3,000 tikawapasaso zaka zina 5 shuga uja azafika 6,000 olo 10,000 kodi azathana wakugula mwina ife lero 3,000 tikuyipeza koma anathuwa chifukwa ngakhale olo kusukulu anawa anasiyatu kupita kusukulu akhala kuphunzira kumene kuchako kumapezeka kuti akumalira apereke cha chitukuko ana apereke cha chitukuko alibe malinga ndi nyengo zimene zikuyendera ana ambiri pano sukulu asiya ana ambiri ang'onoang'ono pano ayapirana chifukwa chanena kuti zokudya kulibe. Ndiyeno Amalawi anzanga ndimati ndikupempheni kuti September Mutharika nawo akabwera kuno ndizokudya kayako wasakupa ni mafunda kaya bweresa likuni kaya ni ndalama kaya ni vala zawo landirani muje koma foti mukapeleka akumeneko ndikuyankhula kwa Mayi Bertha Kolopo amene ndi mlangizi wa Professor Arthur Mutharika wafotokoza pano zomveka bwino wafotokoza mwachuchuchu akuti chonde Amalawi osazapanga mistake pa 16 September chifukwa cha ulamuliro wake wabwino umene anauonetsa mdziko lino pamene His Excellency Professor amalamulira dziko lino zitukuko zokudya katundu kutsika mtengo komanso ndalama zakunjazi chamati forex zinali pena paliponse sizimachitika ngati imene zikuchitikira pano kuti mpaka na mbala chimanga kufika ndikwa zimenezo zinachitika kumbiri ya dziko lino mwana mtengo yankholanso ndi ena mwa akuluakulu
tikumana nawo malo ano kuti mwina atifotokozere kuti ndi uthenga wanji umene abweresera kuno mwina pachiyambi mutango afotokozera Malawi amene akutionera patakali pano dzina lanu olemekezeka. Ina Clifford Maulidi Shadow MP wa Chikwawa East constituency. Mwina ndi uthenga wanji siku la lero amene mwabweresera Malawi akuno kunkhate siku la lero. Uthenga wake so ambiri yayi. Ino 2025 tifada auze anthu kunkhate ku Chikwawa East constituency kunena kuti APM akubwerera Somboma, TPP kubwerera Somboma, ndipo akabwerera Mboma nkhani ya njala yatha, nkhani yokondera yatha, umoyo wa anthu utukuka ukubwerera kwa zinthu pano pasodousa pambando 2025 tembera mungu. Mwina kuchikwawa kuno mwina mutonga fotokozera Amalawi kuti ma mega farm ang'ono amene ananena achimwendo banda ndi na MCP kunoko ali kuti ndipo akuyenda motani ma mega farm ang'ono amenewa. Ma mega farm ang'ono amenewa mwina ali kunyumba kwawo kwa achimwendo banda awo komano kunoko kulibe ma mega farm anthu akulima amene amalimira muja komano fertilizer alibe chakudya chitokolola chokwanira chifukwa cha boma ilo ipa imene lili panopa so ma mega farm akwanirawo kuno kuchikwawa kulibe ali nawo kwawo mwina kunyumba kwawo kuno tilibe. Chinthu chinaso tinamva aboma iyi akutiudza akuti akukonza msewu wakuno ochedwa kwamba highway komanso asadikmia highway mwina zitukuko zimene zizi mwina zinayambika liti ndipo panopa zili pa level iti ngati zilipo. Abwana iliyo ndi mboni mwayenda kuchokera pa Thaba kufika kunoko mwaona sewu umene ulili mene Mutharika sewu 2020 ni mene ulili panopa mabridge amene anamanga APM amene ndi amene kuthandizikira panopa sewu umene anakonzera Peter Mutharika ni mene ulili panopa awachibwereni pali apanga umene kubwera kwawo chimene anapanga ndi kuchosa makave amene Professor Peter Mutharika ndakonzere ngoma anatenga anapita nawo kwawo ndimene anapanga ndizimene zozo makave athu amene analimbisija kuti tikonzere makwawa athu anatenga kutenga kupita nawo kuti nkulakwa yankhulano kanema kuona kuti Congress anthu akulashida ndipo amadana nafe kwambiri ndipo samalifuna bwino washide anamba ni bingu atata bingu analekera bingu awana amene amadikona kunoko ndi TPP wakamene magalizira anthu akushire vale koma ena osewa libe ndikuzani pa 16 chifukwa akuno amakonda TPP kwambiri chifukwa anthu akuno amakonda APM chifukwa anthu awa ndamene amaganizira Shire Valley ndamene amakonda Shire Valley amakonda Chikwawa ni Sanje mngati muone zitukuko zambiri zimene zili kunoko anapanga dibingu komanso Professor Peter Mutharika chipali cha TPP imene chabusikwa kunoko anapanga tokoza kwambiri yankhula kwa Shadow MP Bambo Clifford Maulidi afotokoza akuti kuno kuchigwa cha Nshinji wa Shire chipani cha Congress anthu akuno kuchigwa cha Nshinji wa Shire asirika pano kuyankhula akuti ndi Professor Peter Mutharika komanso Professor Bingu wa Mutharika Mehiso Desipisi amene anaonesa chikondi ndipo amene amaonesa chikondi kwa anthu kuno kafika mpaka na pano ndi chifukwa chake akuti kuno sasalekeza sopanga mistake imene anapanga pa 2020 povotera chipani cha Congress Party uchilowe Mboma amlonya tima kuonani Amalawi umene mufuna kuwapatsira Amalawi siku la lero pano pankhate uno ndi kwathu inekhaso wadera lino Alex Zito Mlonya wa TPP komano uthenga amene ndifuna kupereka pano kwa Amalawi andoti ife anthu kuno kunkhate kufuna tinene kumtundu wa Amalawi kuti tagwirizana kuti mavoti athu onse kupeka kwa Professor Peter Mutharika pa zifukwa zambiri mukufuna bwino pano sizikuyenda bwino dziko laonongeka anthu sakudya makwanzi padala mulibe teile mafuta kusowa ife anthu ndiamakhala tangana za kumbuyo tangana kuti ndani kodi akatithandize komano Peter Mutharika TPP so ineyo cheka mimi ngapeleke nodi kuno kuwa east kaonzela kuonera Peter Mutharika president chaka chino akwela simufuna chimwendo ibanda umene ali kwa basamanga nizana kuno West Bank
kumeja pama mwana ndiye no ife anu mtima ngati dziko ngati dera sirufanga ayikambera kuti muone mavuto ndachulambira kodi chikhamu chathu kwimbira anthu limene lasongana malo ano siku la lero inuyo kunoko mwinati nkulako kuti mwina mwapasakana kake kuti anthu afike malo ano siku la lero ayimane ndanena kale kuti kuno anthu tipipe maikonda akapita mutali mukonda ngali moto yapita kanyamula munthu msewu ndowonongeka mayendedwe akuvuta lole singaduse 7 tano 3 tano matura nomwe akuvutika kuti ayende msewu anthu tinganyamule pachati so anthu abwera okha ende anthu chinatili chanthu chimene chili pano ayita kubwera pafupi pomwepa sitinatenge kutali palibe onsewo angobwera chifukwa cha chikondi chomukonda chula mthalika mwina pamene tikudikirira mwina mulendo olemekezeka malo ano chikhamu cha anthu chidakafikabe malo ano mwina kupita chitsogolo inuyo kuwodi kwanu zikuyenda kumeneko zitheka ineyo ndiyeka kansala amene ndingawine so muwina chifukwa chani inu amulonji ndineyo kansala amene ndingawine so kwathu kuno chiyambireni matipate chifukwa nthawi zambiri anthu kunoko akavotera wachiye zina amasintha koma kunoko anthu sakusintha chifukwa ineyo ndagwira ntchito movutika ndi chakwera ndili kotsutsa chakwera wandifinya koma anthu asina asiye mapanga chani amulonya auzeni amalawi mapanga chani chachicha chipatalacho ni ntchito ya manjanga ineyo ndili vice council chair wachikwatisi council ndinapanga maplani jesi linandithandizira kupanga chipatala kuno ndalama ya boma sinayilandirepo anandithandiza pachando World Bank panopa ndikunena pano ndikumanga pa mabere ati DC World Bank ndamanga mabloko pa Pimbi School World Bank ndamanga mabloko padiwa World Bank ndi zambiri natsegula polisi ya Makwira ndikunena pano polisi inatsegulidwa World Bank ndikunena pano Makwira Health Center ikufuna ikaye Makwira Rural Hospital ntchito yanga chabwino ndi zambiri zimene mungachule komano tamva chipani cha DPP alengeza akuti maprimary akhala ayamba ndi kumene kulibe ma sitting MP o ma sitting councillors komanso kwa inuko achitika maprimary makonzeka kuti mukhoza kudusa maprimary ndilokonzeka Ngonya ina sinema kwa kuziwa bino aisee kajogera batali ndi chipani DPP ndi chipani chokaje wina sama likonda ina ni mwana oli mtima sina studio kubira chipani china anthu amadziwa kuti ziga makonda bila mtalika ziga makonda chipani cha DPP zige sanga sinthe kwathawa anthu sinathawa kuno anthu andavutika nawo mavuto onsewa amene chabera kuti pangawo ndinawo anthu neni kuthekera ino mwakakhala town sizamva kuti maprimary amulonya sana wine apita ku independent kapena apita ku MCP ndipo sizingatheka ifa siningaluze maniva siningaluze chifukwa anthu amandikonda ndini mavuto ochuluka mavuto anga ndi amene so ndapita mthalika MP amene angaime azakhalanso mavuto ake omwe so ndi advantage yoti ine ndagwira ntchito yabwino pita mthalika president wathu amene anthu akufuna kwambiri yoti ngodusa moyera chifukwa cha apita mthalika ameneyo ndi azige mulonya kufotokozapo zina zimene amapangaso kuno mwina patakali pano mwina ticheze ndi district governor bambo Mr. Gale district governor takulandirani mwina pasani moni amalawi amene akutionera patakali pano zikomo kwambiri choyamba zinanganire Welos Gale amene ndi district governor wa Chikwawa Abani ndimayang'anira Chikwawa North komanso Chikwawa East chipani chikuyenda bwanji kuno kuchikwa cha Shire washe bambo district governor ndipereke uthenga wabwino kwa malawi onse komanso kuno kulowa Shire chipani chathu kuno chili nganganga ndipo takonzeka kupereka mavoto ochuluka kwa Professor Athapita Muthalika ndipo no palibe wina aliyense amene akukamba za chikangawa kapena no MCP chimani chokuphachi anthu onse takonzeka kupereka mavoto athu kwa Professor Athapita Muthalika bwana taonapo magavana ngati inuyo mukumakwera akuti anthu ena kumadana mwina ndi mashado kumadana ndi anthu ena inuyo zimene zizi simukupanga nawo kapena mukupanga nawo ndifotokoze momveka bwino bwana
kuti nthawi zambiri munthu ukakhala udindo pali anthu ena amene amakusaka kumakusata koma tinene zona ife tikugwira ntchito yopambana kwambiri kuti Profesa Thabira Mutharika fa chipati naye bakale ndikanena zona momveka bwino ena fe tinayambira kuma area kuchoka kuma area tapita ku Swese komanso pa district kutabwera kudzakhala district governor so tasunga chipani kuyambira kalekale zina za anthu amangokamba chabe kuti mwina maudindo onse ena kuafuna koma tipempe kuti tonse tigwirizane kuti no Profesa Thabira Mutharika pa 16 September pano timulowese mboma kuti aliyense amve kukoma tisinthe dziko libwana kodi mukusindika pano kuti mu district mwanu mugwira ntchito ndi ma shadow onse mofanana ngati inu yokholo ndipo zona wina aliyense tikuyenda naye amene alipempha kuti tiyende naye tikuyenda naye amene alifuna kuti tikapange meeting yache tikumapanga naye palibe sankho komano enawo amatha kuona kuti ena makhala ajealous district governor wena ndi shadow akusiyana kuyenda ndi shadow ina chifukwa chani aziyenda ndine amatikakamira kuti tiyende poto kachipani simapanga chocho yayi amene ali ready ife tiyende naye watipempha tipite naye mwina ntchito ikachuka kuti onse aperekano tsiku lofanana timagawa ntchito ena mwende uyu cholinga kuti tipitise mavuto a Profesa Thabira Mutharika pasogolo bwana mwina pa nkuteka pali magavana ena akuchita nkhani yosayenera mwina akumagwira anthu amasankha anthu ena nawo mwina anthu ngati amenewo mungalangize motani pamene tikuyandikiranso kuma primaries ndipemphe kunena kuti sitikufuna ma district governor anzanga onse amene akulimbira padakali pano kuti akhale ndi mtima omakwera shadow kutereko panopa ife tikulimbikisa mashado onse ngati kudera langa ndalimbikisa mashado anga onse kuchikola east kuchikola north kuti anthu amene watiyende pamodzi kuti zisankho zathu zikhale zabata ndi mtendere wina aliyense akamabwera ku chisankho azakonzeke anene fundo zake zimene azachitire anthu azasenkhe okha ife sitikufuna district governor akwere munthu wina aliyense ndi ntchito yathu tikuyilephera ifenso makosese governor ndapempha kuti asakwere shadow kwa nthawi zambiri akakwera shadow wina akaluza timagawanisa chipani amakayima pokha yes tikufuna kuti shadow ena alise panopa akagwa akayime paika koma aliyense akonseke kunena kuti amene wagwa athandize kuti amene wawina kuti chipani cha DPP chipite pasogolo tisagawe mavoto lendo sindikulola zimenezo bwana mwina utenga pamawete mocheza kwathu mwina utenga wina uliwonse amene mungakhale nawo kwa Malawi amene akutonera padakali pano ndipemphe kuyambira chigawo cha kumpoto pa chigawo cha pakati ku Eastern Region ngakhale chigawo cha ku Southern Region kuno wina aliyense akonzeke pali nchitidwe wina umene kuchitika kuchokera ku Malawi Congress Party ndazionapo ndipo nakangana ndi mafumu osiyana-siyana mwina ena kumalira kumene chifukwa pali anthu ena amene akupanga zachinyengo kumapempha anthu amuzi kuzera kwa mafumu kuti atulutse ziphatso zawo zovotera azilemba mayina kumene kuja kwanena kuti ayi tipaseni mayinawo ndikumatenga zosatira za pali siti yawo yokavotera ife ndipemphe Amalawi kunena kuti chonde tisabese voti yathu ndi chimanga kapena kaufa kapena anthu akutipasa Malawi Congress Party tisalole kuchita chidwe ngati umene kuyayi akapezeka munthu amene ndikupempha pano kuti tepera kalipoti ku polisi ndipo anthu amene amangidwa ife zimene zikuchitika ndipo tikuzimva ena angamba mafomu olembalemba akupanga zimene zintalanda malipoti ngati amenewo ndiye ndikupereka munthu wa Malawi kuti kuyambira chiko cha kumpoto kumwera pakati tonse ngakhale kusana ndi choni kuno pasapezeke munthu akutulutsa chiphaso chake feni mulandu komanso akapezeka akugulitsa chiphaso amangidwanso etu bwana wanga tathokoza kwambiri amenewo ndi bambo Gale amene ndi district governor kuno ku Chikwawa pano pankate pamene pakuchitika megalale ya chipani cha Democratic Progressive kumenenso mlendo olemekezeka malo ano ndi governor akuno kumwera olemekezeka Charles Nchacha MP panakale pano anthu akudakafika malo ano koma mlendo olemekezeka malo ano sanafike komano ground ili lazaza to the capacity mpaka na nditu anthu afika okwera mitengo mwina kanthawi kenaka akatipempha cameraman wathu atemenuze akuonesaniso mbali zina maango ena mene kulili kuno kunkate kuchikwawa kumene kukuchitika megalale imeneyi kwabwera anthu ochuluka chikhwimbi la anthu ayima mpaka na kutali kwambiri uko mmisewu kuyang'ana kuti malo ano kuti ndi utenga wanji umene governor komanso akuluakulu a chipani cha Democratic Progressive amene akhale akufika malo ano kuti ndi utenga wanji umene abweresera anthu amenewa kuno sindili ndekha ndi timu yonse imene timayendana kuti kulikonse ndi nzanga Robert Seman amenenso akugwiragwira makina kuseriku choncho ife kuno sitisunta tikati kupasani each and every update chimene zizikhala ikuchitika kuno mwina tabwerani mwina timve tabwerani pafupi pasani moni masala bwanji mayangane Amalawi amene akuonani kumene kuja auzeni zina lanu kuti ndinu ndani zina langa ndine Stella Msungula eyokera kuloko kukati yankhulani mokweza Amalawi akumveni mwina mwabwera lero pasongano umene wa DPP mwabwera kuti muzatani
tabwera kuzayang'anira kuti monga nkhati adadi athu akutiyang'anira kunoko ife athu ndi madandaulo kuti kunoko njala yachuluka kwambiri adadi wakuuliwo kwatimve kuti kunoko kuli njala kwambiri atithandizire pa 26 pa 16 September ndiwo kabasi ndiye kuli njala munalembesa kuti muzavota ndipo votiso ndilinayo ID china chichonse ndilinacho ndipo adadi wachimve kuti kunoko kundiwo kabasi kunoko muzavotera mukuti aprofesa muzavotera profesa chifukwa chani inuyo chifukwa choti chakwera rizunza kwambiri nthawi tali ife tikuli adadi athu abwererenso kunoko kumalawi ndipo mtenga umene wa adadiwo atimvetse ndithu panopa adadiwo aprofesa akukuonani kuzira kumene kuja mwina apaseni utenga kapena apaseni moni kapena zokha ndi utenga wanji opita kwa adadi amene wa profesa Arthur Peter Mutharika utenga akuonani patakali pano utenga wanga ndiwoti kuti adadi kulini kwa mutilandire moni kunoko ndipo mutimvetse ifeyo chakwera panopo basi achoke panopa ndi adadi wakha mmene tikukudalirani kunoko ku Malawi ndinu nokha palibenso winayi ndithu adadi kulini kutimvetseni feyo tathokoza kwambiri zabwino zonse mzanga Robert Seman mwina wamvatu anthu akuno mmene akudandaulira nkhani yayikulu kuno akuti njala komanso kulibe chiluko china chilichonse chimene achita Amalawi Congress Party kuno mzanga Robert Seman uwo ndo mbono wakulu kunena kuti tikayang'ana seli mutunda mzanga pamene tili pano ndi mutunda akwe ndi msengu umene amene anasiya ndi ADPP amene anapanga project imeneyo ena anabwera paona kuti project chayambika ife chimene tibwera tifuna tipatse dzina la munthu wina amene anali munthu founder wa chipani cha Amalawi Congress amene ndikhoza kunena kuti ndi magulu amene amadziwika kwambiri ngati achina chakwamba highway anthu amene achakayang'ana bwinobwino ndi anthu amene mwina mwake anakhala nacho chipani cha kwambiri ndipo ufuna kukhala ngati kwathokoza anapereka semene sakukoza mpaka na lerolo ndi anthu onsewa chimene akukumbukira ndi ubwino wa chipani cha DPP wakonza nsewu zabwino chakudya anthu amakhala nacho chokwanira chifukwa anthu akubwera mochuluka mzanga kumeneko ndikuyankhula kwa mzanga Robert Semani mene ndafotokozera kuti malo ano anthu ochoka kwambiri so patakali pano mwina tipereke kwa cameraman wathu ayendese akuoneseni zonse komanso tipereke kwa master of ceremony amene akhale akuyendesa mwambo umenewu kuno muli ndine Robert Mukoli komanso mzanga uja Robert Semani tikati kubweranso kupereka mapdelena ndi ena komanso amene program ikuyamba mwendo wolemekezeka akakufika makoma nonse
kwambiri. Olemekezeka regional governor tisanayambe china chilichonse pamalo ano mundilole tsopano ndayitana Bishop Kachenje kuti athe kutitsegulira ndi pemphero. Bishop Kachenje abwere kutsogolo kuno, abwere adzatitsegulira ndi pemphero. Tikhale chete timvere pemphero. Haleluya, haleluya. Tikhale cheteti zikomo kwambiri. Amen. Ndafuna nimuvumise mkulu wangayu awande Bishop Kachenje. Ine ndi Apostle John Alfandika. Ndipemphere ndine. Tenti pemphereni. Yawe tikudzapa masopano modzichepetsa madzulo ano. Ndasenza malo mwakhimbi anthu iyi. Madando awo nditi gwada kunsi kwa mapazi ano. Kona kunota ambuye choyambilira ndi pempho lake. Mutisungire PM njowathanzi. Chachiwiri tikukuthokozani ngakhale tikumakhalabe masiku angapo osadya nachiyenda beni moyo monga mene tichitiramu. Tikuti yawe tikukuthokozani chifukwa cha ichi. Yawe tikuyamikanso ndikupempha kunoti mutithangatire maulendo athu ndi maganizo athu. Tisaganize somupepera monga mene tidachitira ulendo watha uja. Apa ulendo wapa 16 umene ukubwera yawo September uno tikhale ndi ganizo losintha. Ndikugwada kunsi kwa mapazi anu m'malo mwa anthu awa kukulapirani ambuye. Adachimwa kupanga maganizo olakwika. Adayika mbava pa mpando. Adayika zigawanga anthu okuba pa mpando. Onani kantengo kadapha anthu athu akalekale kaja kadasamukaso mapiri akumwanza kuneno kakakhazikikaso kuchikangawa natitengeraso anthu ena ofunikira mdziko muno. Jehova tengani nkhwangwa mudula mitengo iyi imene ikutha miyoyo ya anthu pa dziko pano isadzapezekenso mudzina la Yesu mwana wa Mulungu wamoyo. Jehova tapemphera, nenani ameni. Hallelujah. Akuti pakweneka kukhala chopereka. Tabwerani munthu wa Mulungu amadya ali mpaka mwete. Inu tatikira nyimbo ya gospel kumene koko. I think Petro taima uja ali pafupi. Alipo? Mulandire. Chopereka. Anthu ali kusanjawo ali ndi ndrama palibe opanda ndalama. Atsogoleri onse tayimirirani kusanjawo. Tiziyenda line by line. Line by line. Tavina na azimai. Tavina. Muonerere chopereka eti. Ayamba regional governor kena kutose byakhabira. Taima betulo. Taima betulo ndinakuona betulo. Taima betulo Galilea betulo. Taima betulo ulini Yesu betulo. Taima betulo betulo. Zere washwiriwo. Zero washwiriwo ibereke. Ili yose mene tili nayo tiabatse. Na bishop watu. Asamaso wezo kuja. Taima betulo Galilea betulo. Taima betulo ulini Yesu betulo. Taima betulo. Tawi ya chopereka. Tawi ya chopereka. Regional governor chifukwa cha chopereka chimenecho eti taombereni m'manja regional governor. Zikomo kwambiri. Tisanayambe china chilichonse pamalo ano pali aini yake amudzi uno. Agogo athu alipo mpano. Agogo mmodzi amfumu amodzi alipo mpano. Atilandire atitsegulire bwaloli. Pali mwana kusanja kuno amene mayi ake sakuoneka chonde mubwere mumutenge mwanayu. Mubwere mumutenge. Zikomo kwambiri.
zikomo kwambiri pitirani. Abwere agogo mmodzi mwaulemu ndi ayitane agogo mmodzi atilandire pamalo ano amasule a regional governor kwa kanthawi kochepa. Manja mwachifumu azimayi. Tungululu zake. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Choyamba ulemu kwa governor athu ndi mbumba yonse mwa ku region. Ulemu kwa magrupu anzanga, mafumu anzanga muli pano. Achipa nonse mwande ulemu. Ineso ndi ande ulemu wangaso. Fani nese ndi munthu. Ndipo panopo ndikuti ulemu upite kwambiri kwa nonse mwe kusanja kunoko. Fanya pepeba panopa nkati. Ndipo ino ni nkati jandi imene. Imamba nkati nditi ndi imeneyo. Ndipo ndikuti anthu ali apawa asambe pa game royal. Anthu wachwa edi ababa game ngati. Ababa game ngati. Ababa game ngati. Anthu wabira eka pache. Ndipo anthu wa abira kuti inu akulirani. Akulani? Akulira ndi zomwe mbyo mmapanga. Tose ndiforani olira. Ndiye pano pankate mumasuke nditu. Ndipo mafuna kuti muna pakamupite mawa mwe pano. Ndipo ti ntchito zambiri zovuta kuti nditi chani. Poina ifesi kankwaso ari mangaso. Arani? Ndiye takulandirani ni manja awiri. Mama ndiyo kuti akumpando konko kuichi waniko makhalako. Unoko kuti ma MP mashado ambimbiri ali kunoko apa munimvese ma MP ambimbiri kuno ayikuti kuti ayimia DPP koma ena ngo warumidwa ndi zimene zina kuti asongoneze arani asongoneze tiwaziwa aiba tutani tiwaziwa ndio ife ngokuyanga nani koma ngamunga singe mwamphepa izinizanu msalilire ife likumva kwawa inse munamba nsu munamba pano ipalipo suja watakale nde singankhulela mpili yayi koma shadu wanu ife musange shadu wabili ife akai munthu mmodzi akakuti mmali lokha sankhi lokha mene bweza nsankha mapuli ndilamulo yako koko makhako ife ndifendani nde iniyo mumasuke panopo takwana manja awiri koma mukasankha anthu kuti atumidwa ndenako ife zaiya inuyo ife zakhawipa zokwambiri ife yakubwera kwanu manja mwachifumu mwamva teti akuti ena atumidwa ena atani chala mwamba chapita chala mwamba cha tati DPP woye zikomo kwambiri tikulandireni inu a regional governor bambo Charles Mchacha mulandire ulemu wanu tikulandireni inu bambo Mwandija amene ndinu apatroni athu kulowa shire kuno mulandire ulemu wanu taombereni mbanja zikomo kwambiri tikulandireni inu MP athu bambo Malowa landirani ulemu wanu tikulandireni inu a director athu a protocol Mai Linda Kembo mulandire ulemu wanu tikulandireni inu Michael Lopo a director athu a president kumene mukuyendesa zako a president muti mulandire ulemu wanu tikulandireni bambo Fole mulandire ulemu wanu ashado athu tikulandireni bambo Chunga mulandire ulemu wanu ashado athu tilandireso mashado athu apa mudzi pano bambo Maulidi mulandire ulemu wanu mulandireso ulemu mulandireso ulemu bambo Chizuzu mulandire ulemu wanu mulandire ulemu bambo Guta ashado athu mulandire ulemu wanu mulandire ulemu a director athu ku region ma directors athu bambo Kadziwe mulandire ulemu ndimperekeso ulemu kwa treasure athu ku region bambo Vigalo ulemu wanu akansala athu olemekezeka bambo Mulonya mulandire ulemu wanu
Bambo Bede mulandire ulemu wanu. Ndikhala ndikutchula anthu osiyanasiyana amene tili nawo pompano. Mundikhululukira chifukwa cha nthawi a regional governor. Amayi tayimbani nthungululu. Olemekezeka a regional governor. Takulandirani kuno kwa Nkhate. Amene si malo wamba mu mbiri ya ndale ya kuno ku Malawi. Ano ni malo wamba? Ano ndi malo wamba? Bwana, malo ano amene mwafika lero pano ndi pa Nkhate. Kuno ku Chikwawa East. Chala mwamba cha dadi. Bwana, malo ano si malo wamba chifukwa chani? Mu mbiri ya dziko lino. Sitting president oti ali pa mpando anathamangisidwa ndi miyala pa malo ano. Malo ano. Kuno! Anthu akuno bwana, za usiru samafuna. Sungabwere kunoko, utakwezera anthu chimanga kuchokera pa 7,000. Ndikufika pa 110,000. Ndikubwera kuno kumadzaimba nyimbo kumavina kuno osatheka. Takwezani chala mwamba cha mchacha. Bwana, malo ano si malo amasewera. Zikomo kwambiri amolalo. Zikomo kwambiri. Bwana takulandirani chifukwa cha nthawi zambiri tikhala tikunena mkati mwa programu koma bwana musamangike mumasuke mwabwera kudzaona nanu kuno kumwera ngati regional governor chala mwamba cha mchacha. Ngati kuli kofunikira bwana mutakugona pompano anthu awa akulandirani mwalandira bwanawa. Musamangike kuti nthawi yatha malo alipo nyumba zilipo. Malo alipo. Akazi okongolaso aliko bwana. Nthungululu azimayi. Bwana mundilole tsopano. Ongeka tija chani akuti tikumanga. Kodi kansa mumanga ifaa kupempha. Chipatala ichi namanga ndi JCD sibomba iyayi. Ndalama za JCD zinatimangira apo World Bank. Ndikupempha titikira ndi madesi madokotera pamenepa anthu azichirira pamenepa azimayi tizilandira mankhwala koma kuti tikumanga. Ndifuna kutsimikizirani kuti Professor Arthur Peter Mutharika akangolowa mboma inu ndine tikamvota Peter pa 16 chipatala pa 20 pano ndizatsegula ndege. Ndimaochepawa ambuya kudalitse nonse zikomo kwambiri. Nthungululu za kansala. Kansala uyu kamvetserani. Kamvetserana nyamata. Kansala uyu anthu nonse mukufuna MP kuno muchenjere naye. Nthungululu za kansala amene. Akuti azatsegulira chipatala yekhati. Kansala wachitukuko tamwambereni m'manja. Bwana ameneyo anali kansala wanu wakuno. Kansala Mulonya, mwana opanda mantha, mwana osagwedezeka. Tamwambereni m'manja. Zikomo kwambiri chifukwa cha nthawi ndanena kuti programu yathu ikhala yongothamanga pano. Bwana mundilole tsopano ndadzutsa campaign director angokupatsani moni ndingokulandirani tipitirire ndi programu yathu tidzingoyankhula ma 2 minutes. Ulemu udzipita kwa bwanawa okha kuti no tisachedwe. Zikomo kwambiri. Chala mwamba uko. Bibi oye! Professor Arthur Peter Mutharika oye! RG chikundi cha usi oye! Dr. Mwandije oye! Ife tonse oye! Bwana chifukwa cha nthawi sindikuchedwetsani. Zolankhula zanga ndizochepa kwambiri. Bwana akuti tisapereke maulemu kwambiri chifukwa cha nthawi koma siningayiwale inu kholo langa kukupatsani ulemu. Bwana RG ulemu wanu mwasiya ntchito zanu kubwera kuno. Ndipereke ulemu kwa Dr. Mwandija amene akutithandiza kulowa shire kuno kuti zonse zikuchitika zizitheke mothandizana ndi bwana RG. Bwana ndipereke ulemu kwa Honorable Navicha amene ali director wa amayi dziko lonse la Malawi lino. Komanso ndipereke ulemu kwa advisor president
Michael pali pano. Ndipereka ulemu kwa mwini wake wa region ino amene akuyang'anira azimayi onse aku Southern Region. Mayi Mainja ina apeze polowera koma na kuno kumkathe kulibe. Kuno ndi kwawo kwenikweni kwa DPP. Ndikupempheni abale anga kuno takhala nthawi yayitali opanda MP wa DPP. Si choncho? Koma ndikuti chaka chino titani? Tivotele MP wachani? President ndani? Eya, nzimene tikufuna chaka chino zimene zichitike. Bwana, ine lero ndanena kuti sindilankhula zambiri. Chifukwa cha nthawi nsonkhano tayamba mochedwa zikomo kwambiri. Chala mwamba cha Bambo Kuleya. DPP waye. Bwana, amene wanara director athu a campaign kuno kumwera Bambo Kuleya, nthungululuza Bambo Kuleya. Bwana, chifukwa cha nthawi ndimafuna mwapadera talandire national director amayi amene alipo mpano. Amayi dzukani mwaweve azimayi akuoneni. Taweveni amama. Nthungululuza amayi. Takulandirani amayi kuno kwa Nkhate. Mukuona game ya terera lero kwa terereti zikomo kwambiri. Bwana, chifukwa cha nthawi mundilole tsopano ndi apemphe a director athu a protocol amayi Linda Kembo kuti akulandireni bwana malo ano kwa kanthawi kochepa zikomo kwambiri. Chala mwamba uku chala mwamba adati takuonerani pano chala cha tati mwamba adati akuonerani panopo tati ntingo awefa adati yeah DPP woye DPP woye athapita Muthalika woye athapita Muthalika woye Bwana Arachi woye Dr. Mwandinja woye Mai watu Mai Navicha National Director of Women the whole Malawi woye Mai atu Mai Patrick Ndasowa Mai Ndasowa amenalia Southern Region Mai atu akumwera kuno woye Zinasi chifanya ntawi ndingochula ose mmene zilireti komanso pano pali ma MP ena onabo malo wao zikomo kwambiri komanso kuli mashado anzanga komanso ndamuonaso Maulidi alipo mpano komanso ndamuonaso Fole alipo mpano papompa eti komanso daonaso achaodeka ku West uku kuchikwa West ambuye atikondera leti ndi mashado ambiri ndi makasala eti chabwino bwana nthawi ndingoyamba ifeyo bwana titokoze kubwera kwanu chifukwa chokuti timafuna tikuonetseni munapita ku Nsanje North tinavutika kuyenda ndi Nsewu tapita ku North kuchikwa North mwavutika nawo so Nsewu tabweraso pa Nkhate pano koseku bwana mwakuona panopo misonkhano ikukoma chifukwa chokuti tumapanga choncheti koma chimene tikufuna ife ndi chituku kwe bwana Nsewu mwaona nokha bwana athapita Muthalika akangolowa pa 16 September choyambirira tiganizireni ife anthu akuchikwawa anthu akulowa Shire tikuvutika kunako timavutika ndi Nsewu timavutika ndi njale bwana ifetu ndife anthu olimbikira koma chimene chimativuta ife ndi dzuwa ndi mvula ikakhaya mbiri ife zonse zimakokoloke timakhala soti back to square one
ifetu sitifuna ma 2 kg oti mutipatse tikufuna Mungu bwana Athapita Mutharika akangotsitsa fetereza chimanga ife sitimafuna TV nyumba yayi ndibibi woye ife sitimafuna zambiri yayi ife timangofuna zinthu zing'ono chimanga chizikhala nyumba ndiwo zikhale nyumba komanso timafunaso mtendere watu wa mumtima mseu bwana ukonzedwe mseu bwana popanda mseu palibe chani palibe chitukuko ndeife tikupempha ine sindipempha zambiri chifani msonkhano ndi wanu koma ndingokupemphani kuti bwana ife koyamba 5 months 5 years uyu muti zinake ndinani president nina uyu akulamulira panopoyi amene palibe chimene wapanga kuno palibe kulowa shira chimene wapanga kunoko ife tikudikira Athapita Mutharika amene adzavotera Athapita Mutharika chala mwamba zikomo kwambiri Ambuye akudaliseni. Mai Linda Kembo taombereni mmanja akuti sakumudziwa munthu amene akulamulira panopa. Inu mukumudziwa? Tili naye ntchito? Bwana munthu amene akulamula pano ife sitikumudziwa. Sitikumudziwa bwana chifukwa iyeyonso sakutidziwa. Ife kumwera kuno Chakwera amatidziwa? Bwana inu Chakwera mmamudziwa? Kusanja kwaliko amamudziwa Chakwera? Sitikumudziwa chifukwa Chakwerayo iyeyo alibe nafe ntchito. Ifeso tilibe naye ntchito anthu akumwera. Ife timadziwa munthu mmodzi. Malawi muno muli mpulumutsi mmodzi. Timadziwa Profesa Athapita Mutharika. Chakwera sitikumutani? Sitikumutani? Amayi mwayankhula mawu amphamvu. Chakwera ife sitikumudziwa. Chala mwamba aliyense amene samudziwa Chakwera. Tungulula mayi. Zikomo kwambiri. Nthawi ino mundilole tsopano bwana chifukwa cha nthawi ndi apemphe advisor president Michael Lopo kuti akulandireni bwana komanso awayankhule anthu ali apa. Chala mwamba zimayi. Regional Governor Bambo Charles Mchacha chikuni cha usima ziwano ulemu ndipeleke kwa inu Dr. Mwandija ulemu a National Director mai Mere Tom Navicha ulemu kulandire inu a Director mai chigawo cha kumwera mai Manja ulemu ndipeleke kwa NGC yonse region yonse district yonse constituency yonse mwachidule makansala onse amene muli pano ma shadow councillor, ma sitting councillor, ma shadow MP, and Ranule Mwan. DBB, why?
Nding'arule. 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 Mukuja katatu. Mukuja katatu. DPP waye. Olemekezekana chi anthu akuti tusakuja katatu. Anthu akuti tunjala. Amayi ndi abambo. Inu mukuziwa bwino. Ziko lino la Malawi. Nthawi imene timadya katatu ni nthawi ya Profesa Arthur Peter Mutharika. Amayi ndi abambo timadya mamawa, masana, mazulo si choncho. Koma bama ili litabwera tadya katatu. Mara mwakuja katatu anagwesa kwacha katatu katundu kukwalaso katatu mwezi umozi pali zeru. President amene tikavotere Profesa Arthur Peter Mutharika. DPP woye. Chifukwa sogolo la inu Amalawi muli kuno kwa Nkhate pamodzi ndi anathu ang'onoang'onowa sogolo lili mwa Profesa Arthur Peter Mutharika. Amalawi mukapanga mistake kupanga ngati zija zinachitika 2020 shuga amene tikugula lero 3000 mukamvoteranso amene alipoyi shuga uchazakhala pa mtengo wa 6000 muzakwanisa. Ngati bigiri ya chimanga ikugulidwa 10,000 mukamuvotera izakhala pa bwanji. Amalawi mziko muno sitifa. Ndiyeni mati ndikupempheni Amalawi anzanga kunena kuti pa 16 September tikavotere Profesa Arthur Peter Mutharika. Nthawi ya Profesa shuga anali pa 650 lero 3,000. Chimanga chinali pa 5,000 lero bagi 100,000. Sitifa. Amalawi anzanga mukangopanga mistake kawiri kunena kuti muzikavotera zomwe zija zimene zija tonse titapshiti tikhala opanda china chilichonse. Chakwamba highway amanena kuti Chakwamba highway ikuonekapo apa. Ife takhota pa Thabwe 12 koloko koma kuno tafika past 2 chifukwa choti seusuli chani. Inu mukukumbukira bwino mabridge abwino akuoneka ukwana manga ndi adadi si choncho. Ndiyelero wina angabwere kuno azikunamiza nikuti yayi ine mukandivoteresa 5 years zija ndangoyamba kumene koma zaka zina mukandipasa 5 ndichita bwino zona. Mamuna ngati akulephera kugula chitenje nyumbamo chaka choyamba chachiwiri akula. Ndiye iwe ungakakhale pasi nyumbamo uzindikira mweyo. Profesa Arthur Peter Mutharika ndi amene atiombola ife Malawi. Mazulo abwino ulemu wanu. Tungululu za maikolopo. Chala mwamba cha dati. Ena simu kukwesa cha aliyesa akumva kuwawa kwesa chala mwamba. DPP woye. Profesa Arthur Peter Mutharika woye. Zilibwinoti. Bwana pamudzi pano pali amayi ochuluka. Abwera amayiwa kuti adzakuyankhuleni, adzakuoneni, adzacheze nanu, patapita nthawi chipani chisanabwere kunoko kudzaona ana ake. Taombereni m'manja regional governor. Bwana azimayi akulukutika. Zambiri anena national director, koma ine ndimafuna ndiyankhuleko chinthu chimodzi bwana mundilole. Azimayi akulukutika kwambiri chifukwa cha umphawi umene achakwera abweretsa chala mwamba. Bwana azimayi mukuwaona panowa. Abwera mama wambiriwa kudzatilandira ife tinali ndi msonkhano wa amayi pano. Azimayi ambiri amene abwera pano sanadye ali ndi njala. Azimayi omwewa apita ku nyumba akagonanso satani. Chala mwamba chapita. Bwana ngakhale ife pano pa azimayi kusamba tikulephera kusamba alipo wasamba apa. Sopo amene bwana
anatisira apita ali pa 50 kwacha lero sopo ali 1000 kwacha Ufresh chala mwamba. Bwana, mkazi ndi sopo, mkazi ndi chani? Azatu wazibambo amatokala osasamba izimateka eti. Koma ifesi ngateka ukala osasamba imagwira. Ufresh bwana ndi sopo amene timadalira. Ufresh timachapira mbale, Ufresh timachapira zovala, Ufresh iso timatsukira zijazi takweza chala mwamba. Chala mwamba. Bwana tikuzuzika tikutani? Bwana mukatinenere kwa profesa. Ife tasiya kusamba. Kusamba tidzayambaso pa 16 September profesa akatawira. DPP waye. Bwana mundilole tipitirize msonkhano wathu. Nthawi ino bwana ndiyadzutse sopano maulemu bambo Malowa MP athu kuti angokupatsani moni bwana. Angokupatsani moni. Zikomo kwambiri nthawi ya bambo Malowa. DPP oye! Tiankheni bwino. DPP oye! Anchacha regional governor chikuno cha Usu oye! Asogolele Osogune oye! Pepani olemekezeka regional governor sindita nthawi kundilankhule ine pempho ndili mozi monga menane olemekezeka Linda Kembo. Bwana regional governor lero lomwe mukayimbira Professor Arthur Peter Muthalika kuti ayimbire tumapulani kuti nsewuthe. DPP oye! Chimene chachitika apa ndi chitonzo kwambiri kwa anthu akuno. Ndipo olemekezeka mzimu wausa ndi mtendere olemekezeka gondeja kwamba ni munthu amene timamulemekeza kuno kumwera konse kuno. Simungapereke nsewu zina lake ndikusiya ulichonja. Ndikunyoza kwambiri. Regional governor pemphanga ndili mozi mukauza Professor Arthur Peter Muthalika kuti pa 16 akamabwera maplana ayambiretu sewu tukufuna maji yakatama tende bwino. Ambuya kudaliseni zikomo kwambiri. Mwamva mauwo? Kumamvetsetsa munthu wankulu akamayankhula? Anyamata tamverani apa. Akuti chokhacho choti chakwera anapereka dzina la mbuya kunena kuti sewu waupasa dzina la Gwanda. Ndiyeno ndikuusiya sewuwo osaupanga kunoko kusazatuluke ngakhale voti imodzi ya MCP. Zikumveka? Aliyesa amene akavotera Adadi chala mwamba. Adadi ndi amene atakonze sewu. Tonse tikudziwa eti. Chala mwamba cha Adadi. Zikomo kwambiri bwana chifukwa cha nthawi ndikuyenda mothamanga. Ndipemphe tsopano maulemu ndiadzutse a National Director amayi kuti abwere tsopano akuyankhuleni bwana akulandireni malo ano komanso awayankhule amayi ali pano. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri chala mwamba. DPP woye! Kate woye! Professor Arthur Peter Muthalika woye! Chikuni cha Usi Onabonchacha woye! Andipasa 2 minutes. Ulemu regional governor. Inu Dr. Mwandija mulande ulemu wanu. Presidential advisor pankhani za mayi Michael Opole Mwanti maunyadani kwambiri. Inu atayi awatiwa kuti atayi mayi athu mayi Maria Mainja ulemu wanu zimayi osatopa eti. Komanso ulemu Director of Protocol mayi Linda Kembo ulemu wanu. Honorable Malowa ulemu wanu. Chifukwa cha nthawi akuluakulu onse NGC ulemu wanu. Region yonse ulemu wanu.
mashado MPs wonse ulemu wanu, mashado council ulemu wanu, iwe kansala watu wachinyamata wamphamvu kwambiri ulemu wanu timaunyadira kwambiri kansala atu owina wina eti ine ndayima pano nsija umonde kwathu malire nsewu kuja kwathu kuno kuchikwawa DPP oye moti ulendo wina bwana mungoloka mukatipangire nsonkhano pa Zimbiri mutithandiza kwambiri eti afike ku Zimbiri kweti zikomo kwambiri ine mawu ambiri ndilibe koma ndamvetsedwa kuti pano pabwera anthu kuchoka ku Lilongwe atamva kuti inu regional governor mupangisa nsonkhano malo ano ndiye atuma kuchoka ku boma kuti abwere pano akuti azamve azatole nkhani azatole miseche ndiye ine ndifuna ndikupatsireni uthenga inu amene mwatumidwa kunena kuti musatole miseche koma mutengezeni zeni mukabwerera mukauza Chakwera kuti kunkhathe kunali nsonkhano wa mwana undipondera mukabwerera ku Lilongwe mukauza amene akutumani kunena kuti Chikwawa yakuyedzekani Chikwawa yakutulukani nkhathe sisungakape Chikwawa silola zopusa ndiye munyamula uthenga umukanene inu amene mwatumidwa kuchoka ku Lilongwe kuzatola nkhani mukabwerera mukanene kuti anthu aku Chikwawa mwalakwira mwapha ndi njala mwamana chitukuko mwazunza koma pa 16 September akuti abweza DPP oye mukamabwerera ku Lilongwe uthenga omaliza mukanene kuti asiye kuononga dzikoli chifukwa akudziwa kuti aluza ndiye m'malo mwake akungonkana aba naononga ndiye pafika apa asaone ngati Malawi ndi wawo Malawi si wawo iyayi Malawi ndi watonse asapitirize kuononga dziko DPP oye asiye kuononga chuma cha boma asiye kuba maministry asiye kuononga drama za boma zimene ife tikuwapasa ku nyumba ya malamulo pamene patsalapa azikonzetsere kutuluka mboma uthenga omaliza kwenikweni mukawauza ayambe kumanga mphasa zawo ayambe kulongeza ayambe kukonzeka chifukwa Profesa Arthur Peter Mutharika akupita ku State House akagwira ntchito yokonzanso dziko la Malawi adadi ali mu ofesi ayamba kale maplani okonza dziko lino plani ya adadi ndiyonena kuti abwezeresenso Malawi kukhala dziko lokoma kukhalako plani ya adadi ndiyotaonetsetse kuti chakudya chikhale chotsika mtengo mankhwala azipezeka mchipatala matranspoti akhale otsika mtengo thumba la chimanga libwerere pamene linali fetereza abwerere pamene anali ndi zambiri zimene anthu amene waononga adadi akulonjeza kuti akakonza zinthu izi mukanthawi kochepa kwambiri inu anthu aku Chikwawa iwe mwana wa Khembo ndi anzako kuno amene mukutenga mipando pa 16 September mukonze mwathandize anthu aku Chikwawa mwathandize anthu aku Chikwawa DPP oye zikomo kwambiri Thungululu za amayi chala mwamba cha amayi bwana amayi ayankhula akuti pano pabwera anthu achokera ku Lilongwe apolisi amene weti abwera kudzata pa miseche kumayang'ana oti ammange kumayang'ana oti amuzunze boma la MCP abale anga ndi boma la Nkhanza chala mwamba boma la Nkhanza nkona kutuma anthu kumasakasaka anthu ngakhale kunoko apolisi wabwera kuti aone kuti ammanga ndani tikufuna tauza Chakwera lero ku Lilongwe muziti mwamva eti Achakwera tikufuna tikuuzeni olo mutatuma anthu kuti azatimange kuno ifeyo sitikukuopani Thungululu azimayi ife tingayiwope MCP ngati munagendedwa kunoko muonetsetse muchite muonetsetse amene mabwera kuchokera ku Lilongwe tisakudziweni ngati titakudziweni tikugendani kuno mupita titakugendani ala chala mwamba bwana chifukwa cha nthawi
tiagenda imeneyo ndiyoona chifukwa ife sitimapita ku msonkhano bwana wa MCP, sitimapita kukatola miseche ku msonkhano wa MCP. Alipo amapita ku msonkhano wa MCP apa? Muli ndi nthawi? Bwana chifukwa cha nthawi mundilole tsopano ndazuse bambo Mwandija abwere bwana apatroni athu akuno kushire vale abwere akulandireni komanso anthu awa amve mawu awo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Regional Governor RG Maina Vicha mafumu chifukwa cha nthawi amanena kuti tizingoti maulemu onse aperekedwa kale. Ine kuno ndi kwathu nditha kuyenda kuchokera apa wapasi sifuna so galimoto yayi pompa apa pali mvunzo apa ndiye kwathu kwene. Tabwera lero tikupanga za atati sichoncho. Atati oye! Peter Mutharika oye! Tukupanga za atati. Tatiye nitione chala mwamba ngati tupanga za atati. Chala mwamba cha atati, chala mwamba cha atati. Ndiye ine ndisa naembe kulankhula. Regional Governor ine kuno ndabwera ndi mulongo wanga. Mufuna mumuone mulongo wanga? Mufuna mumuone mulongo wanga? Ndabwera ndi mulongo wanga amene ndi Nana Nthanda atabwera akuone. Amene ndiye mulongo wanga amene. Mwamuona? Sintsika naoneka bwino amene? RG mene ndimabwera kuno iyeyu wakhala kumandiona kuti ndikubabwera kuno misonkhano ndekha. Ndiye lero akuti yaya chimwene ndifuna ndikuperekezeni komanso sindifuna ndingokuperekezani koma ndifuna ndikajoine DBB. RG bwerani uyu afuna lowe nawo DBB. Mulandireni mwana wanuli wa nyumba uyu. Mwana wa fresh uyu. Akuti lero naneso ndikulowa DBB. Wadidi nkuntani china nsolo chinanji ndiye kuti mukhulupirire kuti wini balanga alongembo chisena sitepo bi anakwanisa chisena huyu akupaseni moni bankini chisena sitepo bi Nthanda. TBB oye! TBB oye! Ine mafaranga ngambiri rai ulemu wanu Honorable Chacha, ulemu wanu Director of Women, ulemu wanu Ashimene wanga Amwandija. Ndadi mafaranga ngambiri ile bwana balanga mugaona ugua tasala kwene makokodene na njala bwana balanga mugaona ugua ndi mabululu dengo punjira kwa manchiro zikusoa pano bana bululu bano koma kuti tilembe wanchiro efe kwathu kuno ndi nyatwa bwana balangawa ambaidziwa padza kulima bwinobwino ena chakuna madu kwathu kunadikira mega farm kuna mega farm kuno kabana frazi wana mongona ife bwana tu pasa timbaidziwa chinafuna ife bwana kuno mutipase kwene twafunikira kuti ife bantu zilima bwinobwino abalenga ngankachipatala mankhwaya mukutambira tikumva kupha tato bana kulira taponera ndamumva mbalenga kulira tikanse kuna mwoneko hayawa kuno akutenga kukubwa ife bano ife mrachiu mawanga ngambiri rai zikomo Chala mwamba zukoma eti achikwanisa chisena sana ponye yayi nthawi imene ndimafuna ndilankhule ine watenga ndiye wandilankhulira koma chinthu chimodzi chomwe ndikuti ndikuwuzeni ine kuyambira 2008
ndimakhala nyumba ya gwanda chakwamba umboni waje ulipo kafuse ni mwana wao amene ali amulolo akuuzani lero ali ndi moyo ndimakhala menemo gwanda chakwamba manena nthawi zonse nseu kuchokera pathabwa mpaka ku Fatima chonde anayinwesesani kuti kukhale tala achimwana athu awa sachimwana awa amene angakwanise ndi Peter Mutharika oye ndi chifukwa chake lero Peter Mutharika ule ndi munthu adidi tsopano wadidi nkuntani kodi wadidi nkuntani ndati wadidi nkuntani pa nthawi ino tifuna tingokweza mkono mwamba kuti Peter Mutharika ajiwe kuti ndo adidi tingomuweva kumene ali kumbuyoko Peter Mutharika tingomuweva kuti ndo adidi eya DJ Moda Peter Mutharika Putali Mutharika DJ Moda mkonjaja ziko mkwambiri
stadium uko ngati mabwera kuti mumakonda atati chera mwamba kumeneko sanja mwamba uko tione sanja kumeneko sanja uko kutunda uko apita woye PPP woye Dr. Mandija patron wala washire mayanga maina vicha mulongwanga mai wokondedwa mai wolimba mtima ndiku parliament komwe komanso ona mai koloko mai director of women mai mainja mulongwanga wababondo olemekezeka kulea sindingale preso pano ndida nyamata amene ndimagwira nawo ntchito kwambiri usana ndi usiku pambokadziwe tazukani Kana uli wonse simuna jombe po tabwerani kuno. Tabani kuno akadziwe. Olemekezeka Abisaya tabwerani kuno. Olemekezeka Akofi, olemekezeka Abizaro. Tabwerani kuno. Anyamata amene misonkhano yonse lakali kuchita mulo washire. Simuna jombe ya. Ndikupaseni ulemu wapa dera lero ndikutaileni kantengo. Chifukwa cha kulimba mtima. Ben Kurea. Tabwerani kuno. Anyamata amene wa misonkhano yonse nenda chita. Sana jombe umozi ya. Tango peka ni PPP. Chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba. TPP woye. TPP woye. Atati woye. Atati woye. Anchacha woye. Anaficha oe, Amaisha oe, Anachuma oe, champion wa kuno oye. Afrika. Peka ni moni basi. DBB oye. DBB oye. Drilinye matawi Bisaya. Kalulu. Abene indi Kalulu. Retired officer from Army. Ndawata ulimba mtima kwa mbili pepeka somoni. DBB oye! DBB oye! Wana machazi Jaja oye! Profesa Athabit Mutharika oye! Wana Bonavisha oye! Tosafa oye! Aha, ambacho kofi na bani. Peleka nimoni. Peleka nimoni. DBB oye. DBB oye. Apita oye. Ona abonjaja oye. Makwanisi. Olebekisa kulea ulemu wanu wapadira nyamata amene wagwira ntchito yabwino kwambiri. Chala mwamba uko. DBB oye. Atati oye. Atotose oye. Ziko mbambiri asogoleri. Olemekezeka wose akalulu ndi ground kakhale ni pansi. Ziko mbambiri imene ndiye region yomwe ndikugwira nayo ntchito kwa nyamata kuthandiza kwambiri. Ndisalapitirize pano. Ndifuna ndigwire ntchito yoyamba. Tiri ndi anthu okwana 170 amene achokera ku MCP omwe tikufuna kuwalandira malo ano. Anzathu amene mwachoka ku MCP mosogozedwa ni Mr. Melia Daibi abwere kusogolo kuno ndi treasurer wa MCP ameneyo abwere kusogolo kuno tindikela se bonongwe amene ndikwatchula wa MCP abwere kusogolo kuno kuti tiwalandire pamalo pano tiye tikusirani nsalu kuti gulu lina lonse lomwe lili kumbuyo kwanu mbuyo muno mukasala chifukwa sitikwanisa kusamalira wina aliyense pano kumpasa nsalu tichedwesa msonkhano wathu. Evasi Chikwatu
Neri ya Chipangala, abase nimpata huko. Akwele kumasilepe huko. Mwafulumila kwambiri. Ena aminachoka ku PDP, Victoria Amon. Akasalatu kuchokela ku UDF. Bila niso kuna musapeleke muno akasalatu. Tawala ndila kuchokela ku UDF. Ni mmozi mwayi feso amene tikukira nayo nchito sopano. Akwele pamwamba amene tikuwala ndirawo akwele pamwambao. Rafael Siakuluma kutokela ku PDP. Achikwatu. DJ Anusa. Rafael Siakulima. Isibwera kuwakulu changu chafalisa lukuno. Edina Kambwani. Kenneth Bongwe. Neri ya Chipagala. Neri ya Daudi ya Jinji. A stranger pangao. Changu dibwele. Changu boma ibano. Changu. Tibwele. Ziko mkwambiri. Amenewa 100 gauge kwa matana kulemera 20-50 gauge chifukwa cha njala. Aina DPP tafameza kuli afa Peter Mutharika pa 16 tano tukurenga bona. Wana antwai musiki ya kunenao kuna tutana nao. Ifasa tuna roa nchile. Ngapi mwina kwa kuli bulldozer. Kuna bulldozer wenuweni. Ndugu nyadi ya mbana yanga. Ziko mkwambani. Washidule kwa mbili nipepe mashado yesi akuno. Mashado akuno. Makasala. Mashado kasala. Mashado MP ose. Nabaya nikuno mofulumina. Mofulumina kwa mbili. Apeleka maoni yetu. Yes, apeleka maoni yetu. Aziko chula zina. Apeleka maoni ya kakareti. Nintawi. Wale mekese. DBB oye. DBB oye.
ndipereka moni wa slogan ndikati DPP munene kuti chitukuko, DPP chilungamo, DPP chitetezo. Pa 16 mukusapotera zinthu zanu zimenezi. DPP ya timayamba chitukuko. DPP woye! Chamamba DPP woye! Ine ndishadu council Lonjezo Goba chikwa east to south. DPP woye! DPP woye! DPP woye kumbuya uko! Professor Akapita Mtalika woye! RG woye! Ine ndi Tengulo osati dzina langa. Tengulo ndi ine pano. Amene simamziwa Tengulo ndi ine ndikuyimira Chikwawa East constituency ziko kwambiri. DPP woye! DPP woye! Professor Akamtalika woye! Ine dzina langa ndine Nefta Montford Jere. Amene ndikuyimirira ngati shadow councilor wa Zimbiri ward kucholo kungoyambira apo kumapita uko. DPP woye! DPP woye! Atatu woye! Atatu woye! Ziko kwambiri ine ndiro special shadow councilor wa Makwira North. Bibibi woye! Bibibi woye! Adadi woye! Ine shadow councilor John Katandika. Chalamwamba! DPP woye! Okay, zina langa ni Mekembo Landasi, shadow councilor Makwira South Ward. Chalamwamba! DPP woye! Professor Akapita Mtalika woye! Nanga Kate woye! Ine ndi Harrison P. Shadow councilor Wodi limati Makwira North Ward. Inambi apa mabela kati apa livuzu pasogolo apa. Zolo kwambiri. Chalamwamba. DPP woye! Kodi mono nsomba imakaya yoka munaje ndine zige mulonya tu. Chalamwamba ukuwo Chalamwamba chonde. Chalamwamba DPP woye! DPP woye! Professor Akapita Mtalika woye! Professor Akapita Mtalika woye! Ine ndi Ginford Maulidi, Shadow MP, Chikwawa East constituency. DPP woye! Mala mozoka, Banaraji. Nimakufuna ndikutsimikizire kunena kuti kunoko ndi kuchimake kwa DPP. Aina kwefe timanena kuti kuchibowo head. Ndipo headquarters yake ndi pati pano pankate. Si choncho. President akakhala wopusa osasamala anthu ake, okotesa anthu ndi njala timantani pano. Timathamangitsa DPP woye! Ndiye pali ena ake akulubwalubwa kuti ka MP wina ake kuchikwa North ukuko. Ndiye akumagwirizana ndi dobadoba wina ake kuchikwa East constituency. Akuti afuna sokoneze kuchikwa East constituency. Dobadoba wina wake ndifuna ndi auze unena kuti ine ndi Ginford Maulidi, mwana wa APM, mwana wa Dadi, silimaopa, silimatekeseka, silimanjenjemera. DPP woye! Chalamwamba. Apita oye! Kusankha ndi kwanu. Anthu akuno anyamata osaiba pano mwawaona. Sitinapangire kampeni munthu. Koma kusankha ndi kwa ndani? Muzasankha nokha. Ndi chifukwa chani lero tabwera kuzapanga msonkhano pankhate pano?
tabwera kuzapanga msonkhano pankhato pano pozakuuzani mfundo zenizeni za chipani cha DPP. Ndikufuna nene pano kuti chipani cha DPP sichilimbikisa mtopola. Inu amene mwabwera kaya kuchokera kuboma apolisi athu kaya ndani mwachita bwino mwabwera chifukwa ngati kuli gulu limene likuzunzika ndi la polisi likuvala jombo zong'ambika, uniformu yakutha, kugona nyumba ya mauzu, kuzunzika kugona osadya muboma limeneli. Mwachita bwino mwabwera pano, mwabwera kwanu, chipani ichi ndi chanu. Misonkhano yonse imene tikupanga ife tikupempheni simmabwera msonkhano walero mabwera mupitirize kutisatira kuti muone boma lanu limene likubwera pa 16 pano ndi limeneli. Ndikupempheni abale anga osabapanga mtopola. Ndale zomenyana zinatha, ndale zonyozana zinatha. Ndale za lero ndizoti tiziyankhula fundo zenizeni zimene zingapitisa siku lathu pasogolo. Ife tabwera pano ndi uthenga ndi Dr. Mwandija ndi Director of Women. Uthenga wathu ndi wokuwuzani kuti voti ikubwera pa 16 iyi muvotere Professor Arthur Peter Mutharika pazifukwa. APM ali pa mpando thumba la chimanga linali 7,000 kwacha. APM ali pa mpando thumba la feteleza linali 17,000 kwacha. Sopo adali wochipa, sugar adali wochipa, mafuta adali wochipa. Komanso ndi president yekhayo amene adakwaniza kusunga forex nziko muno yokwanira miyezi 6. Anthu amapita kunja kukaoda katundu, kukatenga magali moto, mabusiness ndi kumayenda ndi kumapanga plan pa chaka kapena kwa miyezi 6 kwa chaosagwa iya. Anapanga zimenezo ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Boma la DPP, chipani cha DPP chinakwanisa kugulisa fertilizer 500 kwa chatumba. Uya mulio wa DPP ndiati kunena kuti ziko la Malawi kuti liyende bwino zinthu zipite pasogolo. Zavotereni Professor Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha DPP. Ziwani ichi anthu akukhate kuno nonse muli ku stadium uko muli nonse muli apa. Msonkhano uno mwini wake Professor Arthur Peter Mutharika akuonera live pa kamera ili yapo. Uthenga umene watipasira ndi wokusikimizirani kuti mavuto anu amene angathese ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiye khayo Professor Arthur Peter Mutharika amene ali ndi mayankho aziko lino la Malawi. Ndiye khayo amene ali ndi maki aziko la Malawi. Kodi inu boma ali 2020 adachita kuba, adachita kulanda, amene amalanda boma ali adalibe mayankho enieni. Adalamiza anthu kuti azalemba ntchito anthu 1 million alipo walembedwa ntchito pano. Adalama kuti muzaja katatu alipo waja katatu pano. Anthu akuno kuchikwawa makamaka kuno kukhate East Bank mwanamizidwa pakwana. Musapitiliza kunamizidwa ayi. Muna ifesirifuna ule aja kumoto emwe chikao cha pakati emwe amaisirifuna so wina abida mule Apite woye amene akuti ine pa 16 ndizavotera adati ndi chipani cha DPP. Tango wefa lizanjalani wa mama mungo wefa ku stadium tango wefa lizanjalo. Tango wefa lizanjalo kuti apita kuoneni. Apita woye DPP woye kuno mwanamizidwa kuti kukhala nseu wacha kwamba highway nseu suda teke wacha kwamba highway
anthu akuzunzika kuno mwanamizidwa kuno kuti mukhala ni msewu wotchedwa Sadikimiya highway kulibe msewu wotchedwa Sadikimiya highway kuno. Komanso ndikufuna ndikuwuzeni kuti ndalama zimene zinayikidwa mu budget iyo za bridge ya Pachilomo achosamo ndalamazo. Mulibe ndalamazo, agawana ndalamazo. Kunali program ya Chilevale transformation kuti tikhale ndi ngalande ya madzi, anthu azipanga ulimi azidima pa chaka katatu. Ndalamazo amene amathandizawo asiyaso kuthandiza chifukwa yoti boma ili ndi boma lakuba, boma lopanda chilungamo, boma limene lazunza anthu, boma limene likumanga anthu opanda zifukwa. Choncho palibe chifukwa chovoteranso boma limene lilo. Boma ili lichoke. Boma lili litani? Lichoke. Chakwera tani? Achoke. MCP tani? Achoke. Apita waye. DPP waye. Abale ndiye longo ngati mukufuna kuti dziko lathu lipite patsogolo. Pangolini wa Malawi, mpulumutsi wa dziko la Malawi ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndiye amene lero Mulungu wamtuma kuti pita kaombole a Malawi akuzunzika. Pa 16 pano inu a Malawi Congress Party mufune musafine mukutuluka. Zona choka. Apita waye. DPP waye. Chifukwa cha nthawi ndikuthokozani kwambiri kuti anthu opankhathe mwatilemekeza kwambiri chifukwa chobwera mawu nyinji. Ndikopempha ndikusiza kuimba apa kuti waimba wathu mmodzi abwere atisangalatse ndi nyimbo yake, komanso mzanga wakunsanje uja asatalikirenso chifukwa lero pali dansi pano. Ambuye akudaliseni zikomo kwambiri. Mzanga woyimba. Kuti pa 5 years zapitazi zinthu sikuenda bwino ayi kuno ku Malawi. Kumbukamba wasafoga palo na shalumba lingwaji Atati inuyo timamfiliji ajakwera tichosa maikanda inuyo timamfiliji ajakwera tichosa anchaja inuyo timamfiliji tambala iti kwasulato maika mpeka timamfiliji tambala tizingato mwege ni yabwere tankozekera poti yatufuna imule kosi muntu oipanga tamene hangalolenda niso kuti ambodere muntu akazanga tamene hangalolenda niso kuti ambodere muntu akazanga tamene hangalolenda niso kuti ambodere muntu okubanga tamene hangalolenda niso kuti ambodere muntu sungapike mambango nangati ndiwoza bakhomo chonde ungalaule uyanganza ndiko tisingateke bwanji kuti gemu iyi yaisewere walolera chibisaliro cha atati muleke ni chimunyerere ziti kukosapanga atati angakanendani kuti abwererenso atati muyo timamfiliji yajakwera tichosapeka timamfiliji itangwera tigwesa tokai timamfiliji itambala iti kwasulatoka timamfiliji itambala itizengato tikasekerera tikangoti manonye atikulisa atwawa tikasekerera tikangoti mano fendu atikulisa atwawa pano ndatulukira zakatatu zuja ankanena zakuchipinda usati sokudya zakatatu zuja ankanena he usati sokudya chimanga chifika chidasiya atati pano kulibe mafuta ochipa adasiya atati pano kulibe mangwala kuchipatala adasiya atati pano kulibe zaulimiidasiya atati pano kulibe misewu yabwino idasiya atati pano kulibe atati muyo timamfiliji yajakwera tichosapeka muyo sinafukita rwera tikwesa rokeje Mukakwese atati mwachepa ilu Tela mwapauko Simukakwese mtunda mwachepa ilu Ilu simuka Ilu yo Ilu simuka
simungakose chisale mwachepa inu simungakose mukito mchepa inu tinamvaso nkuyankhula kwa anduna amaboma ang'ono bamo Richard Chimwendo Banda akukamba za mamega farm ang'ono mwina kunoko mwina mwaona mene mabwera kuno mwina kantheo chabe monga mwaonera kuno mamega farms kulibe ndinalima mnyumba ya malamulo kuifunsa nduna ya zamalimidwe kunena kuti kodi mamega farms chifukwa cha 99% mwaika ku Central Region chikhalirecho kumwera ali nkuthekera munamva president atabwera ananamiza dziko lonse kunena kuti kuno kuli mamega farms koma lero tonse tili kuno kunkhate ma irrigation scheme amene amadalira ali dera limene lili koma mukhoza kuona kuti kulibe mamega farms ndi boma lonama anthu onama kunama koyambira president kunama konama nduna kunama konama chipani ife tikafika apa tunena kuti achoke. Tathokoza kwambiri amenewo ndi mkulu wa mai chipani cha DPP mai na vicha mwina tingoyankhulanso ndi region governor olemekezeka bambo Charles Nchacha takuonani mukuyankhulanso kukimbira anthu siku lalero mwina ndi uthenga wanji umene munabweresera anthu akuno kwa Nkhate siku lalero RG zona anthu akuno kunkhate anasowa kwambiri president wawo Professor Arthur Peter Mutharika choncho anatituma kubwera pano kuzayendera kuwalimbikisa kuti boma lija likubweranso boma limene lili mayankho a Malawi ali ndi Professor Arthur Peter Mutharika basi amene ndiye pangolini watu mpulumusi amene akubwera kuzapulumusa Malawi potengera mmene Amalawi akuzunzikira kuti akugula chakudya modula mafuta modula chilichonse chinakwera mtengo so moyo wanthu akumudzi wavutika kwambiri andi amene ali ndi mayankho ndi Professor Arthur Peter Mutharika so timasikimizira nkhani imeneyo kuti akhale odikirira ndithu kuti pa 16 pano amene akulowa mboma kubwereranso kusanjika ndi Professor Arthur Peter Mutharika takuonani mukulandiranso nsikana ndithu amene amaziwika bwino ndi kumenyera ufulu anthu kuno kuchigwa cha Nsinje wa Shere Ntanda mwina chifukwa chani padakali pano DPP anthu akukhamukira ku chipani cha DPP zona ali chipani cha DPP ndi chipani chili ndi mayankho wina aliyense akhoza kubwera khomo lathu ndolosegula
tikulandira wina aliyense amene wakonzekera kuti ali ndi vote yosavotera Profesa Arthur Peter Mutharika. So makomo a DPP ndiosegula kuchokera pa area, pa district, pa constituency, pena paliponse makomo athu ndiosegula ali samena ready abwere mwaona talandira anthu 170 kuchokera ku chipani cha Malawi Congress Party, anthu 40 amene achokera ku BDP. So kusonyeza kuti chipanichi cha DPP anthu akubwerera kwawo. Chifukwa anthu onse wanachoka ku chipani cha DPP. So anthu akubwerera ndiye tikuwalandira ndi manja awiri kuti bwererani tsopano kwa atate anu Profesa Arthur Peter Mutharika, munthu amene ali ndi mayankho a dziko la Malawi. Mwina kupita chisogolo kuchoka kuno kwa Mkhate masiku akubwera mukhala mulowera kuti. No, panopa plan tsopano ndiyopita ku Neno, kukafikaso ku Mwanza, komanso tikatero tizabwereranso kuyambiranso Nsanje. Kunoko siti kuchoka mpaka na siku lozavota kuno Chikwawa, Nsanje, Mwanza, Neno ndi kumene kuli kofunikira kwambiri kuti tigwire ntchito usana ndi usiku kuti pomaliza pache Profesa Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha DPP tibwererenso mboma. Mwina ndi maulendo onse mwakhala mukuyenda kulowa Shire, lero Mkhate yakupasani chithunzithunzi chotani chokhudza member of parliament? Ayi kunoko chithunzi chinjana kwakuti anthu akonzeka kuvotera munthu amene angathe kumusankha kuno. Ifeyo pano sitichita indozi wina aliyense, ngoma ngati chipani tikupereka mwayi kwa anthu akumuzani wake asankhe munthu amene akumfuna oti akayimire ku parliament. Ife ntchito yathu tikugulisa zina la Profesa Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha DPP ndi anyamata amene afuna kuchiyimirira kuti siku likafika lofuna kuvotera kansala, siku likafika lofuna kuvotera MP ayang'ane munthu amene wakumtima kwawo yemwe angatumikire, chifukwa ma MP ambiri ndi wokhumudwisa. Sono ma MP akakhala okhumudwisa sizikhala bwino, anthu azisankha munthu amene akufuna kutima kwawo. Tathokoza kwambiri RG zabwino zonse. Kumeneko ndi kuyankhula kwa RG kwa maripota kusendera pa zonse zimene zakhala zikuchitika kuno, afotokoza akuti kuchokera kuno kwa Mkhate siku la lero akhala akupiranso madera ena ngati kujani kumwaza komanso kuneno, kenako akuti azabweranso kuno kuchigwa cha Nshire kukayambiranso ku Nsanje. Anenetsa akuti sakuchoka kuno, afuna ndithu kuti kuno ma parliamentarians sitting onse akhale akuchokera kuno kuchigwa cha Nshire wa Shire onse 12 apite ku chipani cha Democratic Progressive Party. Uko ndi kuyankhula kwa regional governor mwina Nzanga Robert Seman pamene tikumaliza mwina msonkhano wathu kuno. Mwina ungapanga analyze ziwiri zitatu motani mmene wazionera kuno mmene anthu alandirira DPP kuno kusikwa Nshire wa Shire. Tisanene kuti mene alandira DPP koma tinene kuti chikoka chimene anthu ali nacho ndikumanena mobwereza kunena kuti anthu ati kubwera pano posita angobwera abwera kumaona ngati kuti masankho akhoza kuchitika lerolo kuteko kubwera kwa anthu kayang'ana abwera kale ndi zovotera kunena kuti masankho akhala kuchitika lero iwo chisankho chawo ndi chovotera Profesa Arthur Peter Mutharika. Kubwera kumene akubwera anthu ndikukhutitsidwa ndi utsogoleri wa Profesa Arthur Peter Mutharika. Mwina kumene goso ndikuyankhula kwa Nzanga Robert Seman kusendera zonse zimene zakhalira kuno mwina tisire pamene papa tikhati kubweranso masiku akubwera pompano kuza kupasira ndi satane wambine zikhale zikukhalira ma rallies amenewa kuno. Maso wanu munali ndine Robert Mukholi komanso Nzangayu Robert Semani makoma nonse amalawa Nzanga.